penampilan pertama yang dibawakan oleh kelompok 4 yaitu kelas 10-4. Nyomik Raja Perhata. Kita slow ya. Udul bang, udul. Iber ngandon RCTI. RCTI ano, RCTI iber kamu. Inilah dia penampilan dari kelompok 4, yaitu nomor undi 1. Pihak Parboru, Dohot Tulang Siobing, Pamaruan, Samosir. Pihak para anak marga Panjaitan, Dohot Raja Perhata, Amang Si Panjaitan. Oma Maniangga, marga Panjaitan. Dohot Baru Nirajai Baru Sihaan. Do rombongan di tulang tapu bola datah kamu tulang tapu bola saddo saddo lagi nepe masuk teh aku ibu dah silakan Gabe jala horas madi ita saluna. Jadi tuita su paranak mengarade mai tadi tong-tongan ya lamanon. Suang soni boru bere do ibe bere. Do persediaan di Panjaitan. Ima tua di Bangarna, nadong di luak kecamatan Rumbon. Mengarade mai tadi tong-tongan ya lamanon. Lao manu-manu laulatan ya bangan. Ima raja sian. Ibe tutu raja nani. Alanung mengarade do hamisos pamaromona. Lang pipartikinon hay pasama tomu raja nami. Gabe jala horas. Gabe raja baru. Jadi itu kita seluruh pihak Parboru alanu mengarade do pemuruan Panjaitan. Jadi itu hula-hula nami sioping mengarade mahamu song-song ini hula na poso pasaribu mengarade mahamu song-song ini musai hula-hula na marmarang gigultum do pemuruan nami sama osir. Jadi ibe itu amang baru masih kok pilih kami di Sopar Boru upasa mata amang baru Gabe raja nami. Tapi maar raja nami. Om maar na tapi bulan na tetangga. Ari pangalaban ni pasu-pasu na siya bata. Ima ari na jinanion ni tuatta. Ima nang turun nakti. Burunguna do anak nami. Nama jalo sang kreme perdong serbion. Sebagas coro ni jantai. Berhide na pasonay. Ibe tutua ang pada nami. Alanong mengarade do kami susu paranak. Lao mana-mana mo nami na nebangan. Baik kamu masuk na bartusi.
Jadi event itu Amang Baru. Gagari kami. Rono kami mga dobi ulah muna di patupamu di bagasan serarion. Jumolo madok mulyati mahami tuamu. Allah hubar tulo manirawan itu hatta do ulah no di patupamu di bagasan serarion. Di patangko hamudo musik sabangunan. Imana pagogo saratta. Asa tanginya mata di bata. Lo manangi sa luhut akan natapangido. Di ulot to di bagasan serarion. Jadi ipe Amang Baru. Pasarton nami do Boraspir. Jadi itu kamu pada nami. Alala pasarton Boraspir mahami. Beda mang mana opat tu sih. Jadi Amang Baru. Gagari kami. Nakaning nga di pasar kami be Boraspir. Tumating siya dia. Maru apa enam Amang Baru. Kalau nido penda bu di patupahami. So ngodoh nama di doni sida tua. Pir poki bahul pasalonga. Pir mo tadi na Amang Baru nami. Sa julu mana pasamona. Titi si gopa, golang pangaraw na. Tiso tadi apa dari patupahami. Selas maru mona. Gabi jalan horas mariamu lolonami. Iba raja Isya. Raja nami jelas di rumah nami jauh sadarion. Nang di pusat kamu Boraspir. Ang giyak na kutuwa ng sumasama terhadap Pirpat ibal-bal perselongan. Pirpat din ang pangaran mo na sa julu-julu makakapasangan. So nilok na ito masaluan namin. Siluan matibaw di Rodin. Horas mariamu raja nami naman yan. So ni kami pangaran na magdalo. Raja nami molotong hatam nato ba dito na pusat kami pangaran raja nami. Las marang raja nami. Gabi Amang Baru, gabi raja nami. Dia melepaskan nabi. Betul mama gondang asatani. Las berumah mati sidotio. Sige pra. Doko dia. Sige pra. Sige pra doa saya alap. Lupa ko. Jangan horas raja nami. Ibu itu tuhamu lolonami Raja Isya. Mengenai mau dia makna di peradaban nami. Dia. Jojo parmoro. Asal pusat kami magtutulis pangarap. Jojo pamoro mo mabena. Dia baru tapu bolon. Baru tapu bolon. Baru tapu bolon.
Pamaruan ni halakon. Yaitu baru Raja Gugeh, marga Raja Guguk, Pamaruan na. Marga jam tusan. Tarik tu sih, mundur ramuja Pamaruan. Rakula ulai, salah. Itu cuma baru pengen pasti dalam. Ibu aja ibu usaha. Iya, tarik. Oke, ibu meja ni Hasan. Meja ni pengantin. Tageleng? Dia mau Raja Nami, mengarah dia mamu. Iya. Hah? Pai maju, pai mangga. Bukan kamu. Pai mang orang jadi mundur aja. Oke. Coba satu. Ibu dah tu jalan maju si Gibran nak boleh 2 kotak dah. Iya, 2 kotak. Nah, itu ada ibu Eren. Oke, kita masuk pasal tuduh-tuduh sepanganon. Lima Raja Nami. Hari dahulu, hari dari kedua dianggo hari nasa sadaya Raja Nami. Diamu selalu na, hula-hula namin na pagsakap yami. Kung matkalang sa tuturo namin Raja Nami, magdalaw pasu-pasu muna, bro uli lago muna. Napinasakap muna ito kami pamurong muna. Kaya lumobi may tuburo muna ng gabi paraman namin. Song-song niya na namin ng gabi kula muna. Bisor Raja Nami, di ba sa tayo rin imay turo-turo sa panganon. Ima sa hotpod na namin, lapas ang hotpod kamuro Raja Nami. Bawa itong sonat pinabari pa ito pa Raja Nami. O ito pinarabak na nihilo ni tangan namin. Bro, gugong ni tangan namin. Las maramo Raja Nami. At ang siruan na dito may siruan namin. Sa tinting masugot pa, gulang-gulang pangaraw na. O tingnan sa sadya pinaribay na pa ito pa Raja Nami. Sa gulang mana pinasuna. Matutu. Gabi jalan horos para Raja Nami. Jalan kita. Ibu emang baru, mari pasat kamu besok turu-turu ni si panganon. Jadi di sop emang baru pasatan nami do ide nalas. Baru. Dekke namok. Dekke si tiu-tiu. Dekke saat, dekke si mudur-udur. Dekke si tiu-tiu. Si tiu mapasar yang muna tujuan ni Arion. Dekke sahat. Si sahat mana diluluan jupang na di jalanan. Dekke si mudur-udur. Saya mudurkan anak mado boru. Diho boru kudo hela nami. Do mangudur hopa-hopu. Diho itok kudo laiku tujuan Arion. Jadi memang baru. Mali pasata kami binakani si Panganono. Tulia mga sato ni si Panganono baru. Gaber Raja Nami. Ditutur kami mga sato ni Dikon. Nabarjoro pasat mo mga tunatuan ni Pangoli. Nabarjoro pasat mo mga tupamaray. Nabatulun pasat mo mga tunapero ni Pangoli. Sama Nababaton pasat mo mga tupawali. Gabi jalan harus para Raja Nami. Gabang baru. Jadi dia mengurus bawa anakku. Lalu kami itu makuan kita nalas dekat si Tiu, dekat sah, dekat seluruh baru. Jadi untuk pasal yang murah. Masa mampu orang masa sebenarnya. Saya mau turun anak mau turun buru. Halo nih mas, harus didonok po.
ini harus suruh anak putuh, sila harus baru. Soalnya. Ajo. Jalan. Ay, pati kelop eh. Sa tama, tulaw na namin shopping. Dah. Memang ibu itu senai. Garis-garisan. Oh ini deh. Hidup. Senai lakon. Tuhamu beri kuna dua. Rohami tulangmu di son. Ima sia Jakarta nama Lamai. Namamu kabar baga sama mu di Jawa Tuhan marhite na posona. Upatu dua malas koran nami marhite ibu kami ma idan nalas do deke. Deke si tio, deke si udur, deke na mok do deke sa. Asli marwani Tuhan ni marhite tang yang kami tulang muna do uduran ni apa tulang muna. Asa songon deke si tio mamu. Tio percaya muna nang pas sama muna diare nang ro. Deke saat kalau saat mau manduma saat matua diare nang ro. Deke si udur asa mau dorong anak mah do buru mah muna dua. Asa dorong nai mah songon indoknya tua. Siditik si gopak ulang-ulang pangarawak na. Odik so saya dia idan alas do deke na pinatuba saya gunang mah pinasuna. Matutu. Jalan kamu. Gabi majalah waras. Laingo pertikinon pasatema tuturang nabi tapu bolon. Marah denganmu. Ayo, sana dong. Kami pibere, di saat kami tulangmu mabun. Idan nalas do deke si mok. Deke si tio pasara muna di jaloni arion. Deke saat mana ni ulah muna jupung na di jalangan. Deke si dulur sengurun anak do buru mamu berekku do buruku. Asa doon natin si Dudua si doon nami. Titik si gopa golang-golang paraw na. Oti sa sadia na boya patupa si gunung na pinasuna. Matutu. Oni mata sena bere. Turuku. Suap kamu. Baik nak tulang. Oke. Jalan kamu. Gabi jalan horas ma dihamu hula nami. Song ni tulang nami terpubur. Melati mari pesat kami tuamu raja nami. Nunga di pesat kamu deke doho idan nelas. Sayang dia matutuat kalas ni roha. Naro tutongan keluarga ni anak kami nang permen nami. Jalan nunga di pesat kamu deke sidurudi. Sayang dia matutu murun anak murun baru. Anak nami nang permen nami. Jalan gabe keluarga setrum mana sida. Di tengah-tengah ni keluarga terlebih may di jolo ni tuapta asa silon na tutu mi silon nami dekke sale dekke si mamora tabbani nagabe sa tibu may ta mamora Matutu. wala pa garo jeremy gabe mbaro jadi tuamu parboru Roma kamu tusun asa kagubasion pangaliat jabar taon Pamoruan. O sangulu mulat matu karana o sangulu Nyata beranak. Mana salah kok? Lupa. lamar ningi tuna tua ni utak ningi panahui lupa muruan Nyan. Jabara liang tutulang ni panguli dawag tulang na mangihut Jabara liang Tulang panguli. sob basara tubunan ni tulang sob basara
Soba 2 Bonani Ari. Soba 2. Soba 3 Tuna ni Panguli. Soba 3. Jadi Imam Boru. Soba Pasut. Jalo hita. Jadi Imam Boru. Mari masalah kami be. Sona hai. Mari pasaham be nakaning Jabari Imam Boru. Jangan didok di situ itu sama ada orang nami. Si Titi si Gopa golang-golang pangarahuna. Tungoti susadia pena boy di patepami. Saya kurang mapinasuna. Keng cucu. Jadi Imam Boru ala nong hamudo mabay nuleton. Hamu mah mabetang yang Imam Boru. Nauli na tingkar raja nami. Jadi cerita salukna. Tamasara merata martang yang maita. Mula ulat dope kami madok melatih tu dope mula di bata parendan dasa. Dinatotong madongan kami. Nami ringi-ringi lakdan kami. Perlu mo bimi di bangsa bulan nami sederhana. Ima ulah perdongan saripya. Pasahat to derina tuari Tuhan. Margitin nama suami. Asang giat terjampa ribana di raja musuh. Lalu Tuhan di bata marulur dope yang kolon nami di bangsa sederhana. Ima ulah nabilukan yang punami si jolo-jolo tubuh. Nasa maralo turam. Ali tuan di batanong gawat di pasat tayo turut-turut sa pangano. Jalanong nga di jalahan be dek ke si titio dek ke si durur sin hulala na. Dahil di baga sa particular pala tuan naning mas pangano mami. Ramaw di mas pangano sini manon napiak di jalo namin. Asal di pangan kami asang giya makorlugogo na baru. Asal ba yung hamba mo sila pasapak ko. Ali tuan di bata di kitang ni salu pangilon namin. Di bata pardo sa nagurang kami. Jumlah saya sama dosa pengasahan nami. Semua terabak asal doa halung ram dan yang seperti Tuhan betul kami. Puji besar magarum warida nak muncul Yesus Kristus bertanya ke betul. Amin. Amin. Martua na mangan. Mertua mana mangan. Oke, alana. Jadi dinong sipul daw pagkadayata di bagang sadaro. Jadi itu tulang nami si Jal Titi Maraku. Mangarade mamu. Halo. Ini diangkat dulu. Ini nih, angkat. Pemro. Piring. Kau piring sada baru coba. Baru. Ani tip maraku. Patut. Patut sada piring. Oh, udah. Dako medyo tasmi napaska. Sabay din siya. Imang breman do. Na itu jeng ho. Apa din nami? Ala na dapat to na para siduli nami mami. Ima raja tapubulon. Beda mang manau partusi. Para sidoli. Takas doli batamu naroh kami mendapat tonamu. Iman ang marhasahotan buru nami ku beremu. Didok masih tua-tua. Ho jabui ho mar bulang-bulang. Manang boruang apa dialak beri tong do buru ni tulang. Buru siahama di jolo nami gabi buru nami.
Alay molo di joromu, gabi buru tapu bolong mati para siduli. Gabi para siduli nami. Nung matakas pinaking di jalo kami sinamon iburut tay tung masay godang. Ima nang sisa ada buru mahita no ang disun. Jadi no ang para siduli. Pasatan nabi do be muse sinamon iburut tay tung masay godang. Jalamu. Didok si tua-tua madok. Si Titi masih gopa golang-golang pangarahu na. On mana boy di patu pahami tuan para siduli nami. Saya lasma rohamuna. Gabi jalo harus para siduli nami. Gabi para siduli. Ibe tutu perjolo mandok melihat meta atau mata dewata. Disiala naung mengalap siat. Disiala naung mengalap pasu-pasu siat jorodi dewata. Ima burumuna tu berenami. Siang giat mai gabi keluarga setiruanon. Dijoloni masyarakat terlumobi mei dijoloni dewata. Jadi para sidul nami nungari calo kami tung macet godang 2000 rupiah. Asadonon nama sadon dua. Bulung namar tapuk burung si maralasuna. Nungari calo kami titi marakuk donon nama atau pasu-pasuna. Balik tama pagabi tumudalo ni stodoan. Arita do gabi meluding gambar sepololuan. Matutu. Sa ni soluma sa matubotean. Nung ay pasatami at na ulit mo na. Si tatong mamu di pas-paso tuan. Gabi mga para siduli. Dia melupakan nabi. Alala magzalang at para siduli na mahami. Badamang nahupartusi. Kasahap na lagi. Dia dapat masih kabel. Masuk saja mau nang biar Nabi jalan horas madi kita salukna. Jadi tuamu hula-hula nabi mengarari mamu sampai tamu ima ulus bersama dohot madam hela tu baru nabi nang soni anak nabi mengarari mamu raja nabi bermain. Bisa ada bormi. Iya, bisa ada borme. Bisa ada borme kayak simpel. Tang palet lah. Kita merakut dah. Kalau jakuin nanda. Itu ya betul. Boras. Dia baru buat je boras satu je boras. Ini dia. Boras lagi negoni. Raja berhata awal boras negoni lagi dia. Ini apa?
tuahan. Nya tuahan apa? Piring apa? Piring. Oma orang tua ni Pangoli. Amani Angga. Dohot. Boru ni Rajai, boru Tapu Bolon. Oma Pangoli. Halo Pangoli. Bagaimana perasaan teman? Bahagia hari ini, so pasti ya. Ibig ko, ano, like ko, batok ko. Yung ata ba binalas ni Roamuna, di siya nang maksohotan, duburo namin ko. Duburo namin ko, anak muna. Ima buru namin kay Romay muna, so ni anak muna kay namin. Diari di bulan na din ganon, ay pasapan namin, uras, nagagyan si Rokambuan. Siyang giyak man yan, gadyang muna. Gak sa mampu sa rumah tua. Kau kata may tua masih donon namin tuh helado. Laido to ito. Balitang kagabi tumudahan si tuduan. Arit taro gabi bugak kita mas tuduan. Nggak tutu. Ibatikon hudur mak tuduluk ni tadian. Tudian yang mengarak ke botok ko aku setentong mahmuda persudian. Sa di solo manang sa tubot yan. May pasoron nama si Gajang Rabuan setentong mahmud drama dituan. Apa din namin? May pasoron nama ulo si Torok Rabuan. May kamu macam na obar ko siya. Iya mo elakku roto baruku. Ang ada babe ada pas-pas biamu ni asyik dulu tuani. Siangge banyak kamu gabel keluarga si turuan di jalan nami. Terlugo di jalan tuani.
Ibe itu tuh ngasobi kamu di apa suami. Senggi banyak kamu tonghok di batuani. Jadi berjung karena tua-tua, soal ini nang bersama tua. Jalan soal kata tua-tua masih ada orang kutu hela dokter baru. Bintang langsung miris, abun langsung morok. Anak pedia muris, baru pitung torok. Nak ni kijang lipitu. Sikor ni golongan. Mana anak mau 10 biru, baru 10 orang. Tak saya disuruh merasa aku batian. Nih pas aku nangat, ulas ditorok labuan, setotong mamu dah persulian. Jadi apa pada nami? Nih pas aku nangat mana ulas ditorok labuan. Kamu macam nak obar tu sih. Sering mas pengajuan mamu tidak ulang nang ketungguan. Mulai masa tau kumama dan lawan tunggu laku pejitan. Buan damang mau kepada data, buan damang kita pejian. Ini bang pejitan. Orang harus kita lepas samut. Main musik nih. Musik. Musik. Sabar. Sabar kita sabar. Jadi lalu sipul do pasatun ulas nang do madarhera. Raipe partikinon pasatay ma tutulang nami tapukulon. Kima si jal titi maraku. Tugu-tugu hamu ma anak nami nang permain nami tubagas na martuay. Mangaran yung maamor raja nami. Yes. Angke bere, orang abi dison. Silonok mau amne dua, rap saudara mamu, sudah lek keturuan. Mersen juan mamu, song suat di robean. Song ada tua masih donan nami. Giring-giring gosta-gosta, tu borak sisi guru.
Yamu bere do boruku setibu mamu mengiring-iring dot maropopa anak do boru. Matutu. Dakane arirang pe di tongane onan. Badamuna na sudah disirang, tedimuna tetong masih gom-goman. Matutu. Sasa ni solu, sa katu botean. Butoguhan mamu bere do boruku dibagas na berpe. Setetong mamu diramoti tuani. Awak tak dinami. Betul mana bere do baru naman tugas nomor 3 be kamu majono partusi. Asaroma muraja nami nungarade ami majalo di harorom muna. Dita besaluna dongat tubuh si hobing do tulala nami marga samosir. Asarade meita lao mangoloi pajoni amang boruta marga riaja. Maliate madi amuraja nami. Noaing pe musik nami. Baik damang maso godang panamonomoni asa hutomu-tomu hami hula-hula nami marga samosir. Baik mamang. Yang lain. Lihat mawang boru. Naing pe rodo ami dison rombongan di perboru. Bot rap do akau duran nami. Rap do donga salka nami. Boru do bebere. Dison di bawah kami do aru bir. Dot akan obar tul tulaunon. Atau arang permusik nami. Asa di pasar kayu aru biron. Bedang najo, godang na ubang tusi. Bebe.
Naing pe ning pasadon nama museo baras piron harue piron Omna harue bir kusut pe dua Nah, udah. Omna harue bir tupai dua disut Omna harue bir tuna tua ni udah Acara apa ini Mak Tua? Ini acara pelasaan Omna harue bir kurikulum tupai merdeka perintah dan pak tentang kearifan lokal yang diambil dari adat pernikahan Toba. asal orang masalah hidup Dan mulai ini kedua adalah nomor Firma undi Bokki 5. baul-baul pas talawan Firma kadile ngamang bornami dulu-dulu mah pas tamotan Matutu. Boleh hati matutu di hamure jai ala nu sikop do di jalohami pasu-pasu siang hamu udah nami dot boras napir nuain pe tupar musik nami naik kos sobba nami do udah nami baik dang mazo godang naho partusi baik mama oleh hati mamang baru lain pe amang permusik nabi ni tahu multio batu panuhatan dadang maso godang si tio las padu mua puasa hata mulai hati matutu di hamure jeng alanang lau jupang nama persibanganon asarade mahita raja nami dihamu baru nami do bere nami asa tabarade malau inganan malau tu persibanganon rere mamu dihamu ke baru nami Baru langsung bergerak. tababola ma baru bulat ka Dia ada baru otak ya, Bah. Baru harta nak ngahon, permenon. Baru sama sirdo. Bebek naik bah. Tu marga anak kita ya. lain pe dihamu ke baru nami Marga ada ho. persibanganon Marga pengantin. Dan mau pengantin naik. dihamu tulang nami sisala di kumakut bisa benar nami raja nami dihamu baru nami dihat bilang nami mabuk dihamu udah nami masih ada adeban mahita raja nami 7 bulan nang kepada kami bagaimana
Kepada Una nyari kamu pengantin. So kamu bisa enam pinsan non. San. Bago kami namu si Boru namin Kan- alam na bet. kanok kamu Kanok kamu, anak. Ulat tanarga sa mouse. Ninggabay nagu ya bak. Cantik kali pengantinnya Bu Iya. Cantik kali. Baru sama usir dia, baru sama usir. Sam, tolu naik. Hei, sarangeo. Pengantin, nomele lah ho. Gateng ka pengantin nokan. Baru anak ingat baru sama usir do. Marga sama usir. Diso narong mo di patuhami songot turu ni si panganon. Lima dalam nami nalaw pasang kamu raja nami. Tung sonot penaboy terpatuhami. Las marohamu. Asaronon nai mason nairo ni tua. Sedikit masih gupa golang-golang pangaraw na. Obik sasadia songot turu ni si panganon naboy terpatuhami. La tuhat tama namang gohi paso-pasona. Tutup. Kalau ada mamang baru, ima nong dipasang tamu turu di sepanganot tu hari, ima dalam mula pasang pok kami. Nami pe, asa doron nami so nedok tua, bago do nomor helto, dolo do nomor rubian. Oras mami nomor jalo, so soni mamu nama kalian. Tuh, jalan mah. Lebih parah. Lupa. Awas sidaan di belakangnya. Bila kami mau seperti kita raja ini lalu nami nawai pasat tebek ke sinudur pengantin. Dari mau raja nami. Bagak pengantin na Ibu Ido, bagakian. Perjulu saya ini mangkok mau lihat ini tak tomata pertinggan bahasa ada di negeri kita sendiri mai bangsa. Lima dia amang ya do baru disun do hari le tujuanmu apa satu dek ke dulu. Amang dek ke segitu. Dia malak kamu na amang do baru. Soalnya ni roknya tua masih dohon. Tubuh ada pisu dorun binasa. Itu dia kamu anak do baru. Na bisuk jalan mau dipasang. Emma tutup. Roma tu sana dia. Ate matutudi kamu reza ima reza umulan kami. Doain pedi kami mau setuang di parumain nami nalau pasap tebek ke si budur. Rede mau reza ini.
Marakut don. Bere, zon orang itu langmu membuat ikan ras, dek mo. Ini itu masalahnya. Kalau keberbatasan kami sebagus dorong ibatai, mari kita pasona. Kebetulan ini disuruh senior kami, dari tadi benar disuruh dek ke studio, dek ke senior dek ke saat, dek ke mo. Sama nasa tani dek ke mo tu, asal dek ke studio, dia mau merasa naik dari mana barang yang lo. Kami dek ke saat itu yang ngadu saat kamera, saat cara dua nalamang yang para matangnya, nanang pinuk kamu nak. Sope, asal orang nanya sama ini dua. Ada sedikit masuk galang-galang pengaruh nak. Tung songo ni pe, ijan las do dek nok naboy terpegang. Tunggu dah mudah mau pinasuna. Lima betul. Tang suang ko pe diri. Lema tu baru mi. Tergodang pakukon. Mati mamai. Alang amalay. Rido. Daniel lo Daniel Junaga. Doho ahana alek na istrina. Ada na tam ka Daniel. Ni made ke siat tipi Marakut kita Main pedi jelek kami manusia tulang nami segala tipi Marakut malah besar terdek hidup dengan tu. Rere mau beraja nami. Tulang ni perbodoh apa nak ada si Jalo titi Marakut. Berulang-ulang dorong apa mau lihat itu jualan. Lima nama Jalo pasu-pasu perbedasan dari nami do nami. Jelas di roh nami, roh kami mau buat dek si udur-udur. Algiak mana yang mau udur orang kamu mau udur boru. Asal sama tidak berdua baru nami. Asal saat disuruh main asa buat dia di 3 ras. Nunggu di pasar kami dek si udur-udur. Saat batu banggabean jala orang soras. Matutu. Baik, sulak kamu mak. Abang tu lihat penanti non. Abang tu lihat non. Mana ada mata-mata raja lima raja si Jalo itu Marakut. Di barisan nasi dado. Main pe berbes nami. Akan berperan kelas Akan persipanganan. Di Zohani manusia paula di nami lo mamuk ketangiang tu persipanganan. Rede mamu. Bah. Bagak panguluan ni Rio bah. Lina. Maulihat Tuhan, isian bersambut asim dan seluruh itu kami. Maulihat Tuhan, isian bersambut asim dan seluruh itu kami. Tuhan, kain marsi pangaram nama kami. Kamu tinau Tuhan, kebego di daging ng kami. Asa merlapatan isian medala ni golo. Maulihat Tuhan, totong doa na medala ni kami. Dalam mga Itu tuh si Simon, itu si Simon itu yang menarik bangku si Simon. Pertamiak kami, roh medok maulihat amin. Dilihat kami manusia pertikiat tu reza nami hula-hula nami. Lau madai partobing ni perjembaran. Main pe, dos marata, dituri-turi semanganon nong di pasar nong baruta. Antara orang-orang ini tak. Jabar Alio. Nek kamu mai tutulang ni bor. Nah maringi. Nek kamu mai una maranggi.
Gabi. Sopa sada. Pasat tamu may tubaw na tulang. Nain tukatin para si Simon niya dahil mangisi butuan mungkin. Lana naking mulai jemuel ulat ton. Sopa dua. Pasat tamu may tubaw na nyari. Sopa telu. Pasat tamu may tutulang si Salo di Timarakku. Gabi. Ulu mula. Pasat tamu may tubarana. Panawi, lakamu may tubaru. Baru jual deh. Ipul. Pasat tamu may tubasud. Melihat matutu di lamur Jai. Wah, ngasikup sudah persidangan. Naik piala na jupang nama ima dia cara titi marakut asa merade nangita di hamu sudah Angkat dulu itu ke sana. Bukan itu. Batuan di Suriah. Jadi merakut. Bangsa kami manusia tulang nami si jalo titi marakut asa merade mamu reza nami. Nah, ini. Ayo, angkat aku jemput. Ini ada titi merakut. Nah dia kodok. Nah. Aku ibu tu nanti. Nak baru angkat kamu jual. Kamu ke sini, aku kuat. Angkat kamu ke sana. Sini, kamar dulu. Baru muji den. Lain pe. Abang bermusik nami. Alareng tomon nami nama tulang nami Salo di Timarakku beda nama jo godong no bartusi. Horas menjala gabe menjala horas. Maulihat yang mari tuhatta, maulihat yang menang dita saluhna. Diamu, aha parudul nami raja. Atan ina tua madok. Tabo boros ni salak, angur boros ni binasa. Amu matong nagabe tulang ni parana, ami menagabe hula-hula. Dakkan yang ulang, bapak jumuran ni rere. Jadi hei netizen Dakkan yang ulang, bapak jumuran ni rere. Paddo baru ni tulang, tungisi be darak bere. Mari tesiani maraja nami, rodo ami disol, rodo ami, ada potok kamuna, tulang ni hela nami, ima bere muna. Kala pasahaton, torni beruta, nakujalo ami, obarto atan netu tua madok. Tubuh masih koru, jorotu semarla suna. Mononung nisale torni boru,
iko pasado matong jabariha berduliga. Jalan musik. Udang do sinamok ni Burutek. Asape titi masuk upang golang-golang pangarauna. So di so sadia be. Labo tuan ni Burutek na di pasar kami. Las maramuna. Bago na naman hal toro na marobean. Horas ma amuna majalo, horas ma amina mangalian. Bolate ma taro tomat ta parding basay. Horas may tasaluna. Jadi rodo pagoron nami males na nagodang tuamu laos dipirit kamu do tuhami. Mulai salarion marap para sidoni mahita lamar lapata bolo hamu di jolo hami ma dipudi muna. Bolo hami di jolo hamu ma atong dipudi nami. Jadi itu baru. Hola di jolo ni samosir do baru samosir. Anggo di jolo nami hoinang baru si hobing ma hoinang. Asa songan nila tua-tua marahon nami pinatikan huzur di tapian. Manam turia pe hamu malaka sa itu si marapot anak ka persolia. Ma tutu. Giring-giring ma tu gosta-gosta. Tu waras ni sikoru. Sa timu ma mu mangiring-iring anak doho papa boru. Ma tutu. Buti ma. Baru kalau kamu mah. Lain pe abang permusi nami. Neng jalawan nami na. Apa si doni nami? Badang maso godang lau partusi. Mali adi matutu kamu tulang nami si salapit temarakut. Lain pela nalau jupang nama ina nalapasat tulis asa marrado na interrezo nami. Dianu nami asa tabetu kawan nalau perbulan di Pengantin. Pasama. Nang do pasawat. Bek kamu mak. Bajul. Tuna ahaban. Nalidungan. Pusat bek kamu. Atong pinsanan pengantin ni. Paisan naik dua naik. Ay dia do pamuruan na te. Ka pamurus sama siron. Oke. Pamurus sama siron dangot eh. Kerja teh. Mau lihat mak. Oma na tua-tua ni pengantin nih. Si Jalo pasamot. Gateng do. Amat tadi na to. Mau kami mau sepak kiat tidak boleh kami kalau pasatan ulus pasamot. Senyum dulu. Bursina don. Resok mau jangan. Bagak dekan asru to non. Si Jalo pasamot. Perjulukan untuk melihat meita tomat teribata pendingan bahasa ala dilihat dari kita sadarion ay paso. Ima dioleh doh ibutokku. So jong doha nilaw pasaton ulos si torok rabon. Sayang giat masongon torok ni rabon masongon kajang ni umur muna. Asa dohoran masongon nilok ni na tua-tua. Ador harumang jogu-jogu ni lobby. Sesaur may tua mahamu pairing-iring kahoppo. Abang permusik namin. Baik kamu maso musik na obat kuson alana lawat yang namin. Kata matutu di hamu rajai lima raja hula-hulanam. Mawaing pedilik kami mamu seperti kiat tuhamu hula-hulanami nalaw pasatan ulus hela laus disima bahot matar hela. Iya, ulus sahut. Ini dah perburuan. Oh, ada penarina.
melihat mak Iho abang nila Iho berukku Sun dong kami na tuwa-tuwamu lawa pasahaton bulus torok rapon sayang giyak mak ang tatuat di kata napasaw akas silakak di rohamuna say lasma roham so nilok ni tuwa na si dohonon dolok purba tuwa tondok kos si borotan sasaw sari matua mahamu jada kiu paksama orang Maduro. awang permusik namin alalaho at rohonon namin nama bulus torok rapon baik kamu masuk na Di pesta nasangap na larpon, paparhatan nami mau helahasyan, tiur malakam lau mangulhon parsari peondor borkon, pohot pikiranmu, parade roham menganju na horang lobi, satahi hamu mabain na dinggan, jalo hamu perdana uli nang hatani Tuhan. Hela, buan matutu madar helaon keberadatan, tenang keperjujian damang dah. Dihamu kakakku abaku nang pojak perdongan saripeo sadarion las rohanami sayang giat ma iliana ma pedebata hai pasot tuhamu pedua jala boy sipiruat jala dohot rumah tangga na bingga dijolini Tuhan jala di jolonami anggi doho itomon Haminatolu jangjong ison yang kalian hadiah sederhana tukakar nami sayang giat mahamu gabe keluarga sipiruan tuaka anggi doho ibotomon muliate Rekam mbak kada mulai. Mauliate matutuli kamu rezai, lima reza hulu nami. Mau yang padi kami mau seperti kiat tu
tulang ni Parmai ima si Jalo patulang. Romamu raja nami. Perjemisali ruangan melatih kelamat telah berasa bisa menemani bulat dari badasan mutikyo. Iso bere rodami tulang mereka sekolah naik ke satu dulu secara abu kami. Dalam rumah tulis bere anak sekolah dari kamu siapa pada anggota masuk ke akal. Iso pe bere awan tulang yang melas nang ruangan. Kung sumami pwede ang magas na rin. Iso pa ang pramusik namin. Ada nang pasatot namin na mga ulusot kubera namin. Bayan mga musik na barkus eh. Lanjut aja. Mau lihat pemeding kamu rezeng lima tulang nabi. Naik paper tikian untuk pasat kami matu kamu udah nani merga sama sih. Kau lihat emang amang baru. Ala nunu sikok doa bisa nurun di baru. Di pasat tahu mamu saya. Orang baru nami parah. Mau lihat emang raja nami. Naik paper pasat kami maper tikian untuk tulang nami si Jalo itu marakut. Marade manu raja nami. Nahuli. Le mik. Ay dia mik isa din ay. Icitagi halagi guda. Boleh ate mari kumuha. Dison baru doh gareng. Rodo kami mabuan tugas nagajang si Tarot Pagbo. Andiyan maliang tidua mo barura tutoru barbulong tubijang. Mangerbang tusyamun doh tuabira. Anak maliang buah baju anak maliang dilihat tuani buah baju di barekku. Asa sama nila tua maronon kami. Tua lala, tua sikor, tua anak mamu, tua boru. Asa sa ni solo masa tuwag te di tiharas law pasatan nami mga ulos na gajak si Torok Rabu sa matubang gabihan jala horas-horas abang permusik nami ala na itogon nami mga bere nami daw baru nami tu si bagading tua beda mong manaw bartusi
Hula-hula nami nanyabangan raja siringo-ringo. Molong arade hamu raja nami. Hami pe ngarade di sop pamuram muna. Nalo marjalo haloro muna. Horas jalagawe awang baru. Dita sude uduran ni parboru. Ala dungrodo gora-gora sian amang baru tak rometa tusun. Dita na wardongat tubu boru bere do ibe bere. Tong songoni ma dongan sauta. Tarlumobi hula-hula nami tulang nami rap udur mahida. Atong permusik nami. Dinalaoro na mahami manomu-nomu haroroni hula-hula nami nanyabangan. Baik kamu aja no bartusi. Mola tema diamu raja nemang buru nasaat behami diala di pogun halaman munon koparti jojo muna imana di luluan nabidang di ataran nabidangon parmiaman nyana pare basan ni boruon noai ngamang takas di berek kamu akan di akka firmato dina di jujung ni inata si soripada takas majo pasatan nami tuhamu raja nemang buru dos marwata gawe raja nami atong pasat tamu nama awang permusik nami ala naing lau pasaton boras firmato di nama hami tu amang boru nami beda amang majono bartusi masuk na jadi mulai tema diamu raja namang baru saat behami pasaton boras firmato di sodon na tutu ngaron nami firma poki bal-bal persalongan saya firmato di muna ludu-ludungan ang pasamotan di sope amang baru arong do di pada dehami songon boras jojo na berjolo di koran hai matu boras jojo tu baru sipitu aman arong di huton jalur hutan Napa dua tahun di koran hai matu sipai dua ni suhut. Jadi baru sini Napa tuluon di koran hai matu su sipai dua. Napa tu papaton koran hai matu na tua-tua ni huta. Napa 5 tahun di koran hai matu pemerintah setempat. Napa pudi di koran hai matu manggoki na uranggok. Jadi mau lihat Mariamu songon ima songon boras jojo na boy di pesat kami melihat Mariamu raja nami
mangidotiki majo hami ala narodo hami law manoba tujulan muna gabi amang atong permusit nami dinalawrodo hami manoba hula nami mek kamu majo hobbar tusi Jadi mau lihat tema dia murah jani amang baru nung aladung di pek kamu do tangan nai memar bunga saya tu hatta mana malet diamu lomak ni pangomongan na lomak di sope aladung di sopa hamu do hami raja amang baru di sope do hami lawan nabi hamu mangido tiki maju hami satokon asaro hami lawan nabi hamu gawe raja nami amang permusik nami Nalaw nama hami lawan nabi raja namang baru nami bedang majo nobar tusi Jadi mulia tema di hamu hula nami anung roro hamu manabi hami atong alang nasa tikina dinalaw marsipangano na mahita atong rapa hudul mahita marsyaro aroba mahita raja nami gabi mah di hamu baru nami patupa hamu majo naloingan atta marsipangano Dot soni di hamu tulang nami titi marakku asa rapa hudur mahita di siamun nami yon atong rapa hudur mahita gabi emang Biasanya kita deh. Mau ada apa dong? Di dong. Jangan perhurus nami, buat kamu maju turu-turu ni sepanganut tujulanon. Bang, dia amat tak. Soni do disuruh nami. Asal rapat pasatok kita.
hula-hulata. Dihamu hula-hula nami Raja Siring Oringo. Jalok. Isod di patupahami do turu-turu sa panganon na tabo. Siya lamang sisanga do hamu Raja namin hami. Tung peso sa dia sa panganon na buhay tarpatupahami on. Salas mahamu rohamu majalo. Asa pamurna sa panganon at tumamatang muna. Saudara kaboy. Spasida panili. Spanyang holi-holi. Tas marohamu Raja ni mangaton. Jalhan pinapatupahan. Buti ma. Jalan. Jadi songoni maturu-turu ni si panganon na boy patupahami. Molotong noti dang napola si hatan, gudang dang napola si pujion. Soon naniro nila tua-tua marohon nami. Titin na nito apa gudang-gudang pangarahut na. Puso sa dia na boy ipatupahami. So gudang mapinasuna. Buti na. Jadi molati madihamu Raja ni pemuran nami. Disope rodo hami lau pasato dekke si mudur-udur dekke si tio dekke saat. Pasat tidak mak. Abu mo manggat ko ba? Kita Bu. Oke, ayo sini jalan. Kameramen. Dihamu Raja pemuran nami. Raja luber raja. Disul roro hami lapas atur dekke si mudur-udur. Dekke si tio jala dekke saat. Asa mengudur panggabian parhorasan tulet teselerion jaletio nang hasangapun dot hamarawang di basat tuat tei itu menurun nami asa sama bagot nomor helto na tuhu di robian horas madiamu nama jalo song ni nahami na mangalian itu na. Jadi molati madihamu abang nami. Disope rodo tulang ni boru nami nalau pasat to dekke. Mangido tiki majo hami asa de pasat tulang na tu berena. Pasat tidak tulang. Akan mengganti seret. Isok bere tung tekas do de ko rohami sa tulang mo iman no mabuan dekke si tio do dekke mudur-udur jara dekke nung saat do idan las marohamu na iman law mamangat tonon sa di pasu-pasu tuani mahamu manang tudia pi mangalakka sokona tani na tua-tua do donon nami titina ni toba kulang-kulang pangarona oti susadia pe bere na buat terputo pahami sigurang mapinasuna Matutu. Siapa itu? Sehingga mau na dua boy ke keluarga na berbahagia. Sehingga mau saya boy keluarga si tiro di tengah-tengah masyarakat tom. Kalau mau mau saya di pengulangan huria, saya sangat mau di Jolon. Sehingga mau marah nang Marboru, sekejang mau muna rodi sa rumah tua. Saat ni solo masatu batian, lunga di pasat time dek ke situ tio dan alasan kesak mamu tu pangorasa do pengabian. Tiba. Jalan-jalan tulang munai. Jadi di jokang mamse tulang nami si jalo titi marakup asa tok kamu pasak deke tu beremuna pasak kamu matulang. Keteng na tulang na pa. Si Jakarta daw. Jadi di nami suang soni di nami dusun rodo hami imana buan idahan nalas do deke si tio deke si mudur-udur deke na mokmok jala deke sahat soman persatuan ni deke oman persatuan nami asa deke si tio trauma pasamutan ng trauma perhorasan
Bek kasi mudurur. Sa mangudurur anak mamu suang soni mangudurur boru. Asa pasaton na ay madik kisahar. Sa saat mau mamora, saat sor matua, tu juluan narion. At tersongan nila ni si julu-julu tu manyadoran nami. Titin na tinoba, gulang-gulang pangarahot na. Otik susadia, ibahan na las do deke na buhay hukatura kami sa totong nagudang na pinasuna. Matutu. Saat ni sulumin na sa turutian, nung maribasat kami deke ro ibahan na las sa isa matubarharasan ng sa tubang gabihan. At tersongan ni mak, wala dek. Pemaka undangan setia sampai akhir. Ini penonton setia. Jadi melihat madi hamu tulang nami ala nuroro hamu pasat deke tu beremuna. Enggak Orang di pasat tang hamu setu hamu rajani parboru. Aduh. Jadi asas dauruti ma lau pabagian ni Parjabarota. Nama perjabaran ulu dek mulak manang ulu sabola tu paranak. Jalur hida. Pesat. 40. Oma perjabaran osang tuboru. 43 menit tadi videonya. Tusan nama ho meradaban. 43 menit sampai 1 jam juga makanya tetap nanti. Oma perjabaran namar ngingi tu hula-hula do tulang niboru. Susah nih biar susah udah bagi jabat. Oma perjabaran panahui tuboru. Sini, jangan ke sana. Oma perjabaran aliang si jalo upatulang. Usod do bereng kamu. Upatulang. Iya napa? Munga benang na. Sobbasada tu bona tulang. Bona tulang halakot. Sobba dua tu bona niari. Satu halakot do. Dak kusale nomor. Asale. Sobba tolu tu mata mual. Mata mual sudah. Mata mual. Siapa aja mual lagi? Buat kamu. Dah bona terangin na do. Oma perjabaran upasu tu boru. Baru mulai dah masuk box. Baru mulai. Pasti itu jam-jam. Dah mulai bergerak. Ini yang keren. Songonima pabagai perjabaran malate. Jadi melate madi hamu rajanami ala nungaro ang di pasat tamu be tu perjabaron. Atong di pasat tamu mamu se tikyot tu titi maraku. Bauli jo ahai. Bauli jo ahai tusan. Angkat dulu apanya. Jadi apa maruamu napa? Manik do teh? Nomor piston? Rumah pe. Ada si Jenti manik do. Ring-ring. Berarti pas itu waktu iya mana ambilin itu Pak Ketua begitu. Pasat tita mak. Tapi pengen tak. Tabay hamu mak. Budia mah pasatan nami onong baru. Atong pasat tamu ma tu apara doli muna. Dua para sidoli nami. Perjulu sehali permelati mita tuani alasasi ni rohana boy merdalan dengan ulat tahun. Isun noing roro kami lamang alian sinamok ni burukta nama segurang tu apara sidoli nami. Jadi mau lihat mah tutuan ni, mau lihat nang dia para sidoli, mau lihat nang di tasalu na. Sangap kami tutu di kamu. Nung nabi tutu di jalahami sinamot ni buruk tenagodongi. Atar sohon ni natutuwa man na doon namin. Bago naman hal to na tuhudurubian.
Horos mamin naman talo, suang songoni, hamu na mga lian. Bulong na martapot man na bulong ni Simarlasuna. Nang marijalo ham tatim marakot, pasaton na yung mabasa-basuna. Jadi diberi nami, suang songoni diberi nami. Manang buruni si pwede alak beri, saya tetong diberi tulang. Saya hatop mau dililiti adormu. Saya maranak merburu mamu. Asadong tetong denganmu saat tu sorma tua. Pinatikum minna huzur di topi ni tatian. Tudia pia mo mangalaka sa itong madawa persoalan. Dihamu permusik nami. Dinalau marsi jalang majo hami do tulang nami si jalo titi maraku. Atong bek kau majo no bartusi. Bersana sok. Setabi maaman, amang baca bolong. Setabi mainan, inang sori pada. Setabi dihamuna, orang tanam doa sahuta. Naro bukas babuju, kianak kami Lumpau berbehari, dohot parkoruot. Kata motok kamu natulang di pangoliot. Tanah basahaka, gimana tuh harus tutoro bunga. Jadi tauduri mamuse acara ta iman alom pasaton ulus. Atong dijawab kami mga perjolo lo pasaton ulus pasamot. Kung kalian butuh marak. Baru nami baik kamu maju perdulan lo tupingan tudo orang tua nak. Yang kamu berburu. Nah harus berburu marak icah-icah burunya Guarda be baru pas sipio manduba. Oh, do nak sipio. Ayo do berburu nak ini. Bersio kan. Siapa tahu kan. Riba. Dihamu laik kudo, dihamu bodok. Yang di belakang. Sud roro hami lapasaton ulus pasamot. Ulus nagajang si toro rapu. Aso pita gajang ni umur di laik kudo ibu toku. Toro ni pinopar. Asa itu patu tuata peringga basai itu lai do ibu tonami. Asa son ni rok ni upasa. Dulu ni berbetua tondokos si beroton. Saurma musari madua. Saurma musari madua. Jala sa tu pangomong. Kau ni smart dulu. Coba di penaksaran. Sa malay kudo ibu toku. Giling mangolu dihaliangi AKP Part Pinoparan. Matuto. Adar halu kamene tugu-tugun lobu, adar hatiti mene tugu-tugun horbo. Nang sorbatu amalek kudo ibotoku, payu dihu pahopu, saha tu namar nini, saha tu namar nono. Saha di solo mene saha tu panggabean. Dungu pa saha tamen non ulus gajang rabon, saha malek kudo ibotoku panggabean nang tupat horasa. Amang permusik nami dinalaho pasahaton lulus pasawa na mahami bamazo godang naho bartusi. Yeah.
Jadi mulia tema dihamu nang pasaton ulos pasamat. Atong dijok kami musen nalo pasaton ulos hela. Pasat tidak mak. Diho hela do diho baru asian. Sepuji matuata ala siala asini rohana bisa dari rohamu nene dua bisa dari benar baru. Tuhat taruh lebar dua kamu nene dua jalan tuhat teman menghormati parsir bemuna. Roroha isur roroha mi lepasaton ulus nagajang sepita gajang niu ulus terok rapu asepita terok ni anak do baru ni helaku do baru ulus na hafal sibain nalas dengan liniari do sibain na burgu di rasniari ulus kita dini na bawa ngajong jono do kami totong ngajite tanyang nami asa songon nirok ni puasa dakani hari rang napiat di pangaunan dari muna man solo sirang to di muna sa totong masih monggoman amang permusik nami ben naning mangulusi la hena nami do buru nami no mami ben damang mojo na upar kuci Opela dison adong do dibok kami songom madan hela pakai hamu mau tu paradatan sotung dibok kamu tu perjujian tung songoni tu boruku berjuma hoinang nomor simetuai asetada hoinang boru ni raja amang hela borukon boru naman jaron dang diboto om mga lopa masajya mahamdama baru sama permisi kami nang ada madar hela nama kami Jadi di jauh kami memusai tulang ni parumen nami asal kamu tulang lo pasaton ulo si gajang rabu So bere dokter bere tukas do bere ko lazang nami imana lao pasaton ulo si gajang rabu imana lao mangulo si bere mulai Cenggiat mah sudahnya sakapan nerong nai, gue tercapek jalan nerong.
Sama natin ni tua maroon namin. Tinalik man na bulong sa karyuyun man na bulong sektor. Saya tibu ako nga galat din mo ang pangor. Ang permusik nami, ala namang pasar terus sekarang pun nama kami tu berenai berat berenai, kami jono partusi. Jadi di Jokayu kami maju di amang baru nami aso nang lak merek be baru nami pasaton nami maju ulus holong tu baru nami dot selanan gawe kami pasat tidak mak Amang permusik nami Dinalaho pasahaton ulus holong nama kami tu baru doho nami ba majo godang naho bartusi. Jadi digerakan manusia tulang nami segala tulang asal tokal mangulosi beremunan lasamu matulang nalo menugunogu beremunan tugas nami Adira mo tulang Ara tulang na gogoy Arabe tulang na gogoy. Jadi libur kami sama-sama libur kami son rodo kami 5 nama bulan ulus nulit ulus torok rambut ulus opere nang burung lang ulus libar dong alay natotong mangulus tadi munay tuani dong atar songan nero natutua menaduhan nami digicang menaharirang dituruni panggomgoman sayunang mamusirang todimu marsi gomgoman. Jadi kamu permusi nami ala naing manugu-nugu bere dok buru namun namami bedawang majo na bartusi.
Thank you.